E base legal, mi a bisa ku e onderlinge regeling akinan ta kuadra mas den e kuadro e framework estatal di nos pais. E Rijkswet di Coho, e lo a kibra e prinsipionan demokrátiko di nos pais, si bo weta artíkulo 50, 51 di Statuut, pero e onderlinge regeling ta kuadra mas mihó den e framework legal di nos pais. Parlamento ta mantené espasio e derechonan ku nan tin den representashon di pueblo komo ko-legislador i den nan funshon pa kontrolá gobièrnu. Nan no ta wòrdu mará na aseptá lei ni maneho di antemano, manera lo tabata e kaso ku un Rijkswet. Pueblo tambe ta konta mesun kos. Pa pueblo tambe por vosiferá su mes pa medio di un elekshon, por ehèmpel, sin ku politiek Den Haag por forsa Aruba pa ehekutá e plannan manera ku nan tabata tin e poder pa hasié, asta si pueblo no ta di akuerdo. Pues pueblo ta keda ku e poder aki. I gobièrnu, esaki ta konta tambe pa gobièrnu, ku por fiha su propio prioridatnan. Gobernashon ta dinámiko i ta ta difísil pa aseptá ku e koho ku mester a bin pa 6 aña ta mara un gobièrnu pa 6 aña largu. Pues un gobièrnu mester por ehekutá su reformanan di un manera responsabel, na manera ku e pais por karga, sin por obligá pa duna prioridat na loke, por ehèmpel, Hulanda ke weta na prioridat, ku por bai a kosto di otro área na gobernashon ku meresé atenshon públiko. I CAFT. Den e Rijkswet di Coho, CAFT lo haya un ròl muchu mas ekstenso i lo mester supervisá tambe kon reforma ta wòrdu ehekutá. Esaki ta un di e medidanan drakóniko ku nos a mira ku nan por bai apliká den kaso ku si CFT ta haya ku un pais no ta implementando reformanan muchu lihé. CFT tin un trayekto pa kana pa loke ta supervishon finansiero, pero coho lo a dun'é aun mas kaminda pa kana, kosnan ku por hasta ta kontradiktorio na otro. Remplasando e Rijkswet di Coho ku e onderlinge regeling, ta eliminá e ròl adishonal di CAFT. CAFT ta sigui eksistí, klaro, pasobra ku su tarea ta supervishon finansiero, ku e presupuesto ta ehekutá.